Сагасыр информационный береке агасан арчаста атахардын көрөгөс студия Алексей Исменов эле либин дароболорум. Республика коронавирустан ураты ОРВИ онна туму дурута норманы кухарар. Куска көңүл сагалганы ыгыттан рейде кемигер 6 саны булжатылар. Дойдолуктоогар самай дерин солталак кыйы күнө быйыл пандемия чыгачагынан семясити менен кетаганын билдирди. Сонун республика жан турга кайдагаттан сагалыбын ол көрдүк битек суукага сагасериндерден 99 кеги коронавируска бий сутулунна. Мантан боларын көрдүк баайрытта жокускайга белетенер бион без түгөн тагыста. Онун серге мен ханалыска эми өрү элбенерер суука хүрбөтөт кеги бийыл жибите билинне төт кеги горны лугар аммага намга нерингириге үстү кеги аналиге бигергенне мидди кеги билүүгө үһө калымага орто калымага таттагына Каналыска коронавирус тата. Олегер джекергеннен сутулдан ылжалар. Увеличилось число семейных контактов. И сегодня на настоящий момент, если брать, например, город Якутск, то основные поступившие вчера в Якутскую городскую клиническую больницу – это 8 семейных контактов, 8 семейных, по сути дела, групп. Поэтому еще раз обращаем ваше внимание на то, что при первых же появлениях заболеваний, при заболеваниях, при передвижениях ваших родственников особое внимание, обращайте внимание на семьи. Букемне туму ОРВИ курдык салгыннан берилер ырылары ме көрдүрүлөрү улатта эпидемиологический кирбини 14 бирген кохарда. ОРВИ-нан 13 бирген оголор ЛГБТ-тар белетен такы 2 тигер дерис аса оголор борогу 1 сылы 3 бирген кохарбыттар 15-тертен үйхэс асақтар 19 бирген атийбиттар. Инфекционный ресурнан парагрипка, аденовируска, РК-вируска, риновируска, бока-вируска итенна Метапневмовируска кубулуен тарганар мантанордук парагрип нелиняга берилибит. Ковид тарганитин боксу салганар Роспотребнадзор иеднан транспорт хая көрүнгүттен тутулуга сок республика тааттан келбиттер ПЦР нематынан икен алиғы туттарықтақтар. Бастан келбиттерин үс хоны кейгер ол беребиркекенне бир хонот икис аналихи беректахтар чинчи түмүгүн өңөнөн өңөнү оңорор сударстваны өңө порталын анал халып гаркиллерехтахтар. Арай аналихи туттарбаттар туттарбат өтүгендергер республика тагыр сылжыбыт граждандар эпекке тардылыктара. Будет дебили толоботан гражданарка административные меры для результата. О кодах суд урахтары гарулахоран барта икена миллион сумалахтара тюхерилинна. У вас там лахсака высетна лохтоктору гар. Эшти тогыз тухаян туран этебит. Бары граниста тахтан кэтбит джон бес сука ихинен. Икки тогыллян пасыр анализ туттарих тахыт. Бастак анализ үш хону кихига туттарылар. Онтон сука болан баран иккес анализ туттарағыт. Анализ таргет түмүгүн ылыкатыгар жери самоизоляция режимин бугучу тутуу актакыт. Айылгы инспекциясынын Росгвардия инспектордору кучуттары бербелкелилер рейдеги мигер тустагы улаттар 6 саны булжатылар. Сокууну бир абылыны өйдөтөн кепсен бердилер барыта 6-15 кучука саа саадагы тутуу туттууну баардылар. Ону теңе булт болжогун туханна документтери бербелкелилер. Маны кабанына рейделери кустур болжок бүтөрдери ыдыктара. Карбалжеттен жону көхірі программаны толыруға Мәңхан Асылуға республикаға 2 көңе сылжар. Майыселене тегері 2-19, хүрбе 5 сылларға осы 516 квартира көхіқті. Бұл 2-хүрбе 1 сыл 400 кварталыға 3-760 квадратный метрін ағуын квартира күлістерін тұттарықтыра. Маяга Исаев онна Байкалов кварталларгар күн бүгүн 2 саңа жие тутуута тетимнеяктик барар. Исаев атынан улуссага 4 квартираны олуктоок менге тутуу производствоуна телите ийлир. Тутуу лете күннете тигинетчи баран сотору кеминен манна саңа жие жендейе. Телителебит тутуудун качестволары үчүгейдер. Барыта строительный норманан ирдебилинен тутуганнар үлө бара турар. Строительный надзор управлениетине өтүттөн контроль толору барар. Онун биги жомутугар эте жээлер бит үрдүк качестволо сырдык сылас жээлер быйыл
Иккизжені Байкалов атынан улысаға Арктика строй тәрілті тұтар. Бүтәрілті аспыт сылғы программаға кирсен, бастықы очаратын тұтан келлер біде. Бұйылғы сылғы әбиек иккіз очараты қарылысан үлені көкті өкті ғытар. Ол үнне үйттан сывайыларын түхерен тұту үлеті сағыланмыд. Саңа жиет үйеті тәстек болуқтақ, бұсыл бүтүйте үліға келлерілдеқті. Хаттыры билиметер тұттар материал бұтын барды. Тахан олар бұт. Жандарм бұт отутча кеге үлелі хеделді. Механизация талару хатилды бар. Индегінен үлі хамна сетіміне ақтық бары тұр. Майя селенетін жағалтата аны келер сылға программаға кирсер жиелер сердерін тұйры үлетін ұйтар. Келер тұтулары Исаев, онна Самсонов кварталларғар бұланыныр. Білінгіте манна әрге жиелері көтіру үлетін ұйталылар. Оның еннекетен әрге жиелер ұнныларғар саңа тұтулар жәнде хектірі. Зоя Герасимова, Саға телевиденеті, мәне қаңылас, Майя. Чорапчына хелеген рахырдыға сылын ақсын күйісті ақылеті тәриелілер, Улахан Гамталах техникалар көмелерінен әрге жерлері көтіруге бәғу сағата хиға субботуниктарға көкті ақты күтталар. Бұдығынан Анна Семенова сюжеті көрі. Чорапчына хелеген жана сәргеті ұру-тұрық күттан түмсіулі ақтырынен, патрики ескай итилі ақтырынен білелер. Ол датоғынан сылын ақсын ұтылар субботуниктарға, нехеленне тірілтелер көхтөк күттыңылан, селенне раз болуытығар істер ақтырыттен күйіс көме болалар. Бұйыл әрге полиция жетін көтіруге күргімне әхулі барды. Бұлден тұрар бары бұтан ұлыз жана ұлыз бекене тұпсар үшел боларғар ме бары дағына. Субботуникка хатан қатчақтан мүт әпетіністі әқтірілікті дорожник Сахаспестранс оны тенге мелиорация тәлітелерден барыта 16-та Улахан Кымталақ техника үлеті. Бұл әне бардың қағаштыны тәлітелер бәлірі ойыналылар. Үнітін бұл қағаштыны тәлітелер қобоқтақтыр бәлірі спортивнай, бұл культурна мероприятиялығы кенлер бәлірі ме көктөөкті күтталылар. Оны тағынан бұл сылын айы бәлірі ме басқа өлелен берілді. Бұл құрдық жүріптен әйлен қаз бидеологтығы түрөбіт селенеті керек өстеулеғ, ұрас, сайдылағ болу тұғыр күхалылан түмсеулеғті күлелілері үте құлабыр болар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телевиденеті жүріпті. Дойдологтығыр самай дерін солталақ үтік бірағынне күйі күні чүгі хаатта, бұйыл пандемия қатшағынан сетімінен бірағынникта тәрәйін кәтағынан үтілдіға. Ол егер түйінна полқа онына өйдөбінік жүмешіті акция онына датын ұлыған түмсіу күйер сетімінен барыға. Олар әрі сорық тәрәйін ұрқұтын күрдік болар, білеген волонтерлер болосатарға Георгиевский лентелері тарғаталылар. Сарсын өйін бәтәрәнерге тәлгі әлерігер жүйелерін тағырдиен ұрыннан ағырдалі ақтыра, филармония артыстары күттілі кәнсиеттері ақтыра, онтон Россия Министория мультимедийне паркаға байыны историяны кәрәлер бұстап қарылыға. Бір самы ұлыған тәрәхіметінен болуға пайым дұрым ден ұлы бетер беге ветеранны бұт олар сеттерігер. Ұлы бетер бүгін күннәққа жокуске қораққа отыт сетті ұлы сәрі күттілі ақтыр олар олар. Онына 12 муниципалінің тәрілілігі ұлыстарға беге үтік жомы сәрге бет олар олар. Оларға анамы беге тәлгәхілері еркелеммет. Хүрді әші ұлыған күйінен, күйі күнінен әғірділен тұран ұлыған бірағынекті әкенсер берек біт. Оны хорық хендерге бейхақа бұ күрекі параттырың ұрамыд бейхе бұ бүгін кенлері үдір бүтін күнлері ұтықты бүтін чести бүтін білдіремід бейхе түгдікті әңірігі тақпыд. Сақысырын ұлықтауқтырын ұруғы дәрі күйі түмелі өнер Россия почтата елән сағалан ұйтар Москватағы күйі әткірт көтеден атта виртуалны бұстап көтігер тұрды. Ортотынан әддер өнна ағам састақ жон күттен ұлла, негетін бұл әткірт көлір күйі солталақ болуқтыра. Онтон кемері көйді ақпыраңыққа әғарды үйтен бағалақтыр. Электронны почтан өңі табылдығам, күйілағы ұрғы дәрі әлі коллекционы әткірт көлірге бәсәттіктірі. Оғыру атағын теплицаға олардар кемчуға хата, олығын артикатаға агротехнологическе университет оғыру атағын онын сібекке араскатын дәлетчі тахарбыта нәхеленеға тоғастақ болла. Үрдігі өрақ теплица тыггар бір идалағым Екатерина Мосова сұрытта.
Кен Куон сырдык теплица Куонан Челгер ауан тыгынче үнеи араскадын тартыран Аграрный университет үлейттере өрөбүл дебекке сыралахалар. Эдинтен алтон тыгынчата сир симега болан ғыл тілгейден симеға. Бейін бир көрінген әттеқа дөбен Илис Лағын еңердеқары қарабортан өрәнер. Петуния грандифлора крупно светковая была, она тюет керемен лортубут, тюет өңін, онны была, тон бу астра арас керемен лортубут, дюхінен, онна бархатсыны была, бу сорт антигодени, икки оранжевай, онна жолты өңіне оны лортубут, уже бутонар таққан тұралар. Саскы түбігі студент аймақ или атақ болан тенінен үмірдер, сорохтар үнейіні бөбейден күндері білібекке ұстар. Гавриил Придезников уынан ұғыттан, бору көбітен солы бұлбат. Агроном идетін бағылықтақ олға туғалақ күндер. Депілі сасыр дауыс жасын әлер, арналылы ұтын кәнтінді кәдем қайы өлі. Түбі өпсінанынан бору көлелі өп, ұғын ол препаттар бәлір ұпталдыр. Тірегіне, бәні даңқыттың қайы өлі. Үйіс сылын университет теплица тұгар жәжені уанна клубниканы үндерелдер. Итерәрі клубниканы қарақта батыбыт, атығы барын істе тұта ұлбыттар. Тамат, орсы, берес, баклажан да ағаябыт. Бұл университет лөеттірі бұруба ден бұ баклажаны олыртылар. Алмас ден сорттақ, уғатағына уға 4-ден 5-4 сантиметр болар. Онтын аға ме ұлыған болар 200 граммға тиер. Барта 600 арасқыны тартырбыттарыттан білеген 200-ін номнуа жон атласта. Үйнейіні оғыруатағын жон ордық тұғыс орахырынан олырдолыр. Оны тағынан еңемтелеяғын талан үндерілдер. Же тапинан бұр туаққа туғалыры. Сахарына дебетті атыннар кенелер алыра үйіммет клубінен салаққа бұккен ең сектерін сөп. Оны кене қараменне түшігей. Оны екі сылын бортын үйінен таққар, нөңе сылығар. Оны бола нәға жөй хебеккелек болар. Оны алыра дөйер ас берер, өйәттер хебеккелер. Маныға қайды үйінәйі силіхе можу болдағына өлгім астанар. Аны тұран туора салағынан сәбірдегі тағыстын дейін уға сүйбетші сантиметр ұхабының кәнне ору үттін кіріялдар. Стелла, Апрельская, Каролина. Қаз бір кейеға сейлі бұғарар болан жан арасқылары қамағатық ұлар. Стелла зазуылы дейін орсы сорттырын ордыролыр. Сынатығыр тоқтауды қоу бұлырыңғыттан қыратық үрден оғырсы помидор ұға түрден сол көбайтан сағаланар. Жажан ото мүхеқ бейін сол көбай әбіт. Купили помидоры тепличные, купили цветы, антиго. Вот, посмотрим еще, может быть, купим огурчиков. Прямо здесь такая рассада шикарная, благоухает, зеленая, сильная чувствуется. Қара борға силис тартарын теплицаға үлі үгене, саңыманы келдерін күн тәйтіктіғына теплица үйенен бейті арылар, тарджа сөрігедіғына сабылар. Иті үліні қамнағы чәп-чәппіде ол чолқай. Екатерина Осова, Жолыс Некентьев, Чакускай. Бүйінгі соның мүдетін нек жаген чәпдік сылдың көрсе қадері.